I did a little bit a video about picnicking in France, and so we're continuing the picnicking adventures, and here we are at the foot of the Pyrenees mountains. Bonjour les amis, j'avais déjà commencé une vidéo sur à faire les pique-niques en France, comment ça marchait, etc. Et là, rebelote, on est là au pied des Pyrénées et on fait un petit pique-nique. Et en fait c'est génial, on a même des petits œufs du grand-père de Julie et on a une salade de pâtes et on va aller découvrir une grotte tout à l'heure. So we have eggs from Julie's grandfather that he gave us, and we're going to discover a cave in a little bit. Et Julie, c'est quoi comme genre d'activité qu'on peut faire dans le coin? Au niveau de l'eau, on peut faire rafting, canoeing, et ensuite beaucoup de grottes dans le coin, les châteaux. Ah ouais. Château de Poix, le château de Roquefort, il y en a beaucoup et pas mal de randonnées. Excellent. So what kind of activities we can do here? Obviously you can see that there's swimming, canoeing, different river activities, and then there's a bunch of caves and castles to visit, and a lot of hikes. So great adventure. So yeah, it's very typical for French people to actually plan a picnic where it's like, hey, instead of eating at the house, let's eat somewhere, let's go picnic. Donc c'est très typique pour les Français de dire, ouais, on va faire un pique-nique, au lieu de manger à la maison, on va aller pique-niquer. On amène tout, tranquille. So the food is really fresh tasting. You can tell it's all local products and so forth. La nourriture, tout est très frais. On voit que déjà que c'est vraiment des trucs d'ici quoi. Donc c'est génial. Bon appétit. Ouais, trop bonne cette sauce. Hein. Ouais, c'est tout ça, c'est trop bon. Je sais pas où il a acheté.